Kodi mmadziwa kuti misozi ya munthu wina ndi temberero pa moyo wako? Anthu ambiri saopa kumupanga chipongwe munthu. Let me teach you something. Anthu ena lero lino akukumana ndi mavuto chifukwa cha misozi imene adamutulutsa munthu wina. Monga tikalowa mawu ku Yakobo chapter 5 verse 4 akunena kuti, kodi mukudziwa kuti malipiro anu amene mudakanika kumupasa wantchito wanu uja, kudandaula kwake, misozi yake yafika pamaso pa Mulungu? Akuti malipiro amene mudakanika kumupasa wantchito wanu uja, kudandaula kwake, kudandaula malipiro aja, mudziwa kuti misozi yake yafika pamaso pa Mulungu? Abale okondedwa, tisazalole munthu wina azatuluse misozi chifukwa cha ife. Chifukwa misozi imene azatuluse ija pa moyo wathu izabweretsa minyama yochuluka. Pali anthu ena akulira chifukwa adamulemba munthu ntchito, munthu uja osamulipira, munthu uja adangolira, adalira misozi akuwafunsa ndalama yake. Iwo anamuyankha mwachipongwe, munthu uja adapita koma sadamulipire. Kodi misozi imene munthu uja adalira muganiza kuti ikhoza bwesa chisangalalo pa moyo wanu? Ikhoza bwesa zinthu zabwino pa moyo wanu? Mudamusiya mkazi uja akulira, mudamusiya mwamuna uja akulira, kodi muganiza kuti misozi ija idangogwa? Munthu wina amene adakuthandiza nuja adalira, adayesa kulira, kutulusa misozi akulira, kodi muganiza kuti kulira misozi imene adalira ija basi inangopita pachabe? Musazalole kuti munthu wina azatuluse misozi chifukwa cha inu. Chifukwa misozi ya munthu wina ndi minyama pa moyo wanu. More some of you inalipo nthawi imene munkazitenga mashasha mwaliza anthu ochuluka kwambiri. Anthu ena adasiya ntchito chifukwa cha inu. Adachita kukulilirani, zona iwe ngandikhomerere kundisiyisa ntchito, kodi iweyo ukukana, hayi ine sindingapange zimenezo, nzako akulira, kodi ugenza kuti misozi ija inangogwa? Ambiri mukumana ndi minyama chifukwa cha misozi imene munthu wina adakhesa misozi, chifukwa cha munthu amene mudamukhesa misozi ija. Misozi imene idakhesedwa ija suti idangokhesedwa pachabe. Mukuyenera mulape kuti nyengo zanu ziyambe kuyenda bwino. Mulungu akuthandizeni kwambiri.